the free ones now. He has called us out, out of the darkness and into his marvelous light. Now no chains are found. They've all hit the ground. So we'll run to the battle, 'cause we're not alone in the fight. And we'll catch the wind that's already blowing, swept up in the river that's flowing. Dead bones start rising, hearts are uniting. This is the kingdom, we are the kingdom of God. No, we can't be stopped, 'cause this is a move of God. So burn like a fire, bring your revival through us. Okay. We'll catch the wind that's already blowing, swept up in the river that's flowing. Dead bones start rising, hearts are united. This is the kingdom, we are the kingdom of God. Mi ta Mi ta contento y gradicido pa mi bida. Mi ta contento y gradicido pa mi salud, pa mi famia, amigo y conocinan cu semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y gradicido pa oportunidadnan cu ta presenta na mi tur dia. Mi ta contento y gradicido pa sosten di universo. Mi ta contento y gradicido pa mi guianan spiritual, pa mi angelnan y tur e almanan cu tambe ta hunto cu mi. Mi ta contento y gradicido pa mi jornada nobo. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi propósito den e mundo aki. Ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico t'e propósito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cada den esaki. Y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Mi ta contento y gradicido pa mi bida lo, pa e descubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual cu mi a experiencia, cu a yuda mi yega na e lugar cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Si despiertas sintiéndote abatido y tu energía está baja, solo respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. Respira. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Den un mundu kaótiko, nos a deskubrí nos bos i huntu nos a disidí pa lanta tuma posishon pa asina nos por proklamá. It's the year of the great awakening, awakening. Nos libertat nos a tuma. No mas sombra, nos lus lo bria kla. This is the year of the great awakening. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. Mi ta amor, ami ta abundansia, mi ta pas i tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida. Mi ta un fuente distribuidó di energia. Mi ta sanashon, restourashon. Trankilidat i serenidat mi naturalesa, manifestando tur kos pa asina no falta nada. Mi ta divino kreado di mi propio realidat. Mi ta tur kos, mi por tur kos. Mi ta divino na mi eksistensia no tin limite. Mi ta poder kargado di lus. Mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Mi ta amor, ami ta abundansia, mi ta pas i tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Mi ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino na bo eksistensia no tin limite. Gradisido i kontentu di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino na bo eksistensia no tin limite. Mi ta poder kargado di lus. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Abo ta amor, abo ta abundansia, abo ta pas i tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida, abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino na bo eksistensia no tin limite. Mi ta poder kargado di lus. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta tur kos. Felis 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 meinta bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening ku bo por mira i apresiá tur djaluna meinta aki ora ku nos ta den entrevista ku figuranan interesante, importante ku ta trese informashonnan balioso pa nos. Awe meinta nos ta bai tin returning champion, un di mi faboritonan, òf mi por bisa e faborito, Diante Rodriguez, kual ta bai Elaborá riba un par di kos masha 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 importante. Awe mi hende pidié pa e habri afó pa motibu ku tin asina tantu kos ta tumando lugá den e mundu di vibrashon i asenshon i e awakening ku ta tumando lugá. Anto mientras tantu nos plataforma ta selebrá su di ocho luna ke mende nos hendenan ta madurando I Kòrsou tambe ta madurando den e área aki, entonces a yega tempu pa nos bai un step further. Nos nos mester promote, ok? So awe meinta ta bai ta un meinta interesante i mi no ke perde muchu tempu pasobra Diante, bo mes Diante ta un celebrity tantu aki ku aya ke men di su tempunan ta birando short ke men nos tin ku probecha nos tin ku probecha ora ke tei, ok? So, mi ke pa bosan yuda mi risibí Diante ku un fuerte aplauso. Hopi ta bai ta huntu ku nos awe mi ta un felis meinta pa mi sister Bon ta, bon Diante. ta. Bon Blessings, dia. my sister. Bon Wat een siman. introductie. No, you deserve it. You deserve it. Ik zit in denk dat. Nou, hopi leuk. Maar Kon dank je, ta un ku bo. placer. Ai, ta un placer ta aki nan atrobe. Great. Mi ta haña asina leuk sowieso di conversa cu bo, o sea, ami cu bo conversa forever. Yes. Dus pa ami ta un placer ta tempo, anto di te di un meinta, pa mi tambe mi ta cuminsa mi dia dushi, bo sa con? Cuminsa mi dia Exactamente. eigenlijk den mi zone of genius, den e cos cu mi ta gusta haci mas tanto cu tur cos, cual ta trece e sabidurianan aki, trece tecnicanan, trece eigenlijk dilanti loke por yuda nos comunidad, Anto cualkier persona cu bin den contacto cu nan pa crece internamente, pa nan inner landscape, manera mi gusta yam'ele, bira unu sano, anto unu cu nan por cuminsa tap into, anto usa nan poder exclusivamente pa nan mes bida y tambe pa nan comunidad y famia. Dus mi ta haña super leuk cu nos tin esta web. Ok. Mi ke pa boso tur hende ku ta bezig ta wak e programa aki awor meinta aki, esunnan ku tin ta bai wak aworó òf whenever, nan ta tuma nan tempu, pero esunnan ku ta bai wak e programa di awe, mi ke pa boso prepará boso mes, hasi boso mes disponibel, sòru boso tin open mind, open heart, Wak si bastante kos pa hasi anotashon pasobra awe meinta nos ta bai haña hopi golden nuggets seka diante. Paso diante ta un, aparte di ta un soul hopi madurá, ultimamente el a haña asina tantu downloads, mi mes ta ta sintá den dos seshon ke ta tin dos siman pasá, dos òf tres siman pasá, i mi tin ku bisa m'a keda wow. Anto, mi tin un bisa dianto, e kosnan ku mi a haña for di bo no ta tin, tin di nan, o mayoria di nan mi a pone den práktika i mi ta mira resultado den mi bida personal. Mi tin ku bisa di, di e tempu bo a konosé mi e promé entrevista, awe mi ta un persona kompletamente diferente den diferente sentido. Anto, un di ma, ma mi ta eksperensiá algun kos fasinante, no? Por ehèmpel, ora mi programa di coaching, Mi ta nota, anto kisas bo por splika e kos ei mas mihó ku mi. Pero ta un kos ku mi sa, mi por splika bo kon mi sabi, pero mi sabi. Por ehèmpel, mi ta mi ta bezig ta coach ku mi hendenan, pero mi ta sinti ku mi ta channel nan higher self ku ta papiando ku nan mes. That's that's one of the things. Anto un di e otro kosnan ku mi tin hopi skèrpi, mi ta sinti mi ta mi ta komuniká hopi ku mi spirit guidesnan intuitivamente. Ke mene mi ta feel something, mi ta hasi mesora mi ta mira resultado. Dus e ta mi sensitividat pa mi guianan. Korekto, si. Ta asina akurat, anto mi ta gewoon go with it, anto e ta e ta e ta e ta tuma luga. Anto so it's beautiful, ke mene mi mi ta mi ta kompletamente namorá di e bida nobo ku mi tin aki. Mi ta happy, mi ta drumi, drumi lanta masha dushi, mi es bida ta dushi. O sa, mi ta sinti mi ku mi ta na kas pa promé bia. De despues di 63 aña ku mi Ta ora bai kas. Sí. So, awe mi ainda, mi ta habri e mic pa abo, mi ke pa abo, pasobra papia komo si fuera, mi ke pa bo papia komo si fuera ku bo ta mama Di nos tur ku ta skuchando, anto tin un mensahe ku bo ke pa nos kapta, so feel free, kaminda kisas mi ta hasi bo pregunta òf duna mi parti, bo sa mi ta drenta, pero mi ta duna bo free space away mate, just take it over. Well, loke bo a kaba di menshoná awor i kaba, Glenn, ta algu ku mi ke hak in riba dje, ku bo ta splika kon bo ta eksperensiando bo bida awor aki. Anto tambe voornamelijk inderdaad ora bo ta traha ku bo klientenan ku bo ta sinti ku bo ta channeling e persona su higher self. En prinsipe loke hopi bia hende ta konfundí yama guia òf yama. Hasta nan ta duna nan un nòmber di un arketipo òf un ascended master. Ascended masters ta manera, por ehèmpel, Buda, por ehèmpel, Jesucristo, ta ascended masters. Anto asina tin hopi, hopi, hopi mas, muhé i hòmber. Anto hopi bia hende ta kere ku nan ta bezig ku channel un di e arketiponan aki. Pero hopi bia eigenlijk de higher self. Anto e higher self ta e parti di bo ku ta ekspandé, ku nunka eigenlijk a prop su mes den niun kurpa. E ta eigenlijk konstantemente taking overview di tur bo dimenshonnan, no? Dus no solamente e parti di bo ku ta den e kurpa aki, pero e parti di bo ku ta bo kurpa emoshonal, bo kurpa mental, loke nan ta yama bo subtle bodiesnan, ku ta e kurpanan ku ta forma bo aura uiteindelijk, òf loke nan ta yama bo aura, ku ta e vibrashon ku abo ta zend uit, anto ku otro hende por lesa tambe anto risibí di bo. Anto un hende ku ta channel eigenlijk e en prinsipio loke ta hasi nan bizonder ta e echo ku hopi bia un hopi bon channel ta un hende ku su kanal ta hopi limpi, un hende ku tin e abilidat pa risibí informashon sin dun'é meaning, sin dun'é ningun nifikashon, sin transform'é di ningun manera anto deliver e mensahe na e persona konserní. Okay. Bia, helaas, nos ta tra, vooral mediums nan, mi ta, mi ta ripará, um, nan kanal ta un tiki shushi dor, dor di nan mes kreenshanan, dor di nan mes belief system. Okay. Anto, en prinsipio, un channel, un hende ku ta ègt un bon channel, no tin ningun spesifiek religion ke ta volg, no tin ningun spesifiek um, um, bèrdat ke ta mara su bida na dje, no tin ningun belief systems ku e ta kue tene hopi duru, pero ta un hende ku ta komprondé ku den su realidat tur bèrdat por eksistí. Un bon channel no tin no ta skohe eigenlijk kua kua mensahe e ta tradusí òf no. E ta risibí anto e ta duna anto e ta hala atras. Yes, exactamente. Esei ta exactamente locual mi ta splica. Mi ke pa bo, ba bisa dos cos cu mi ke pa bo toch specifique. Number uno, ba bisa e higher self. Unda e higher self ta? Anto e diferencia entre channel cu Channel ku mediumship. Medium, si. Si, E si, dos si. kuné mi ke, m'a kapt'é, pero mi ke pa e hendenan kapta. Unda e higher self ta? E, bon ya, bo sa kiko kos di mas prèt nos ta yam'el un higher self, manera kos Si. ke ta manera aki riba nan, ta zweef somewhere. Pero e no ta, mi ke men un otro nòmber ku lo bo por dun'é ta bo true self, bo inner self, bo core self, bo por dun'é diferente, diferente nòmber. Anto, bo sa kiko ta e kos ku ta hasi e tipo di kombersashonnan aki tin bia un tiki un tiki kompliká, ta e echo ku bivoorbeeld un hende manera mi mes, mi ta mi ta mi ta operá for di diferente lag di consciousness pareu, no? Dus ora bo hasi mi un pregunta asina ei mi tin ku pensa, Ok, for di kua lag lo mi tin ku respondé e pregunta aki pa mayoria hende por volg kiko mi ta papiando di dje, no? Paso ora bo puntra mi unda e higher self ta, e e e manera mas simpel ku mi por bisa bo ta ku eigenlijk esei ta ken bo ta. That's who you are. Abo ta e higher self, abo ta e core, e true self. E higher, e e distinshon ku hende ta hasi dor di dor di pone un un aksènt riba e higher self aspect, ta pa eigenlijk splika ku tin un lower self. Dus ora nos papia di e lower self, nos tin un higher, mester tin un lower, toch? Si nos papia di esei, nos ta papia eigenlijk over di personanan ku ta mará asina diep na nan identidat di e ego, ku ta hasiel hopi difísil eigenlijk pa nan por operá for di nan poder ku nan a haña, ku nan a risibí, ku nan a wòrdu kreá fo'i dje, dor ku nan tin masha tantu loke nan ta yama na ingles distortions. Tin hopi kos ku ta pasa den nan mente, voornamelijk riba e nivel mental, diariamente, ke men kada sekonde, ku ta prevení nan di por aksesá eigenlijk, di por tin full akseso na nos Kreador. Di por tende nan intuishon full clear, di por haña mensahe di nan guidesnan full clear, pasobra tur hende por. Ke men e kos aki no ta un kos ku ta uniek pa un hende ku ta channel òf un hende ku ta un medium òf un psychic of any kind. Tur ser humano pa nan nan komo ta bisa nan birthright, nan derecho divino ta pa por usa tur nan sensesnan, dus no solamente bo wowonan, bo orea, etcetera, loke nos ta usa pa mundu pafó, Pero paden bo tin e mesun kosnan ei, bo tin bo tin bo wowonan di paden, loke nan ta yama bo third eye, bo tin bo boka ku ta papia di paden, bo tin bo. Oreanan di paden, anto esaki ta bo inner senses, esakinan ta yuda bo por eigenlijk nabegá e e landschap interno ei, anto bo por bai komprendé mas i mas i mas kiko bo ta di bèrdat versus loke bo ta kere bo ta, ku ta basá riba un identidat ku bo a haña di mundu. Ok, ok. Right? Interesante. Dus e higher self eigenlijk nos ta usa e, e, e palabra higher self pa nos Pa por splika bo nos mes. Sí, pa nos por distinguí ku tin eigenlijk un vershon di nos ku ta puru, inosente, divino, ah, poderoso, i tin un parti di nos ku dor ku nos a eigenlijk ankra den nos mente, anto nos a bai kere tur e kosnan ku nos ta pensa tur dia, ku esei ta nos bèrdat, esei ta ken nos ta, nos a kere ku nos ta nos mente, esei ta e parti ku ta bo lower self, e parti ku ta ku ta bira sinti un tiki yaluzí, anto en bes di e bai sinti un ratu ku e yaluzí anto pensa, Eigenlijk kiko e koki ta bisando mi di mi deseonan? Kiko e ta bisando mi di mi poder? Kiko ta bisando mi di kiko tin di limpia den mi paden? Nos ta bai riba e yaluzí, nos ta bira e yaluzí, nos ta ekspres'é, envolví un otro den dje. Anto tin bia nos ta siña koe hopi mas erg ke esei tambe. Anto eigenlijk nos ta nos ta skohe eigenlijk e ora ei pa operá for di nos lower self. Anto mayoria di mayoria hende riba mundu ta hasiendo esei helaas ainda. Ya, ya. Hopi interesante. Awor e e e distinshon di di medium i channel. I channeling. Um, mediumship eigenlijk ta um, ta rekerí pa bo por konektá ku e dimenshonnan, nan nos bisa, mi splika esei, esaki ta mihó manera pa mi splik'é. Un channel eigenlijk ta habri su energia, dus ta habri loke nos ta yama e chakrasnan, ta e partinan energétiko, e motornan energétiko den bo kurpa ku ta generá bo aura. Dus eigenlijk nan ta konstantemente nan ta tradusí informashon ku ta abstrakt, ku ta sutil, ku ta invisibel den kosnan ku ta bira material, kosnan ku nos por mira, ekspresá, mishi kuné, move rònt, pone parkere un ratu, warda tempu pasa, bole interact kuné, right? Dus kiko ta pasa ku un hende ku por channel eigenlijk Loke nan por hasi ta ku nan por alineá e motornan interno ei, anto nan por habri nan vèlt energétiko, konektá ku e vèlt mas grandi ku ta esun ku por ehèmpel den nos komunidat, nos nos isla òf nos region òf por ta ku henter mundu i beyond, kòsmos, anto nan por risibí informashonnan ku ta gewoon den aire, ku ta gewoon bezig ta ta float around. Ok. Asina ei. Ok. Dus un channel eigenlijk no ta bisa bijvoorbeeld mi ta lesa solamente um, kosnan di pasado, of mi ta lesando solamente kosnan di futuro, of mi ta lesando solamente kosnan di hendenan ku a fayesé. Pero un medium ta un channel ku a skohe un niche. Un medium ta un channel ku a skohe bisa ami ta bai tradusí mensahe ku ta eigenlijk den e persona su vèlt kaba òf e persona su vèlt en konekshon ku otro persona, spesifik ku personanan ku no tei mas riba e plano físiko aki. Dus un medium eigenlijk a skohe un, nan nos bisa un master, el a master den e den channeling, el a spesialisá su mes den channel, den ta un medium, dus den ta eigenlijk un tussenpersoon, bo por bisa, tussen e invisibel i e visibel. Hopi interesante. Bo sa no, esaki ta un kos ku mi ta gusta di diante. Mi por sinta skucha bo henter dia. Dikon? Bo sa dikon diante mi ta un hende hopi leergierig. Mi kier mi bisa bo koki. Un bia un bon predikador, teacher a bisa mi, ora bo sinta dilanti hende, wak pa bo tin un notes. Anto na final di e e lokual ku hende papia, wak ki tin den bo notes. Si bo no skibi nada, ta nifiká hende no bisa bo nada. Awor ki mi no ta skibiendo pasobra e video aki mi ta bai bèk dor di dje. Mi ta wak tur mi videonan despues. Sí, Anto pa tin bo, video mi ta sí. wak, bolbe wak pasobra tin wak tin kombersashon ta djis kombersashon, pero akinan mi ta hañando Korekto. teachings, mi ta hañando profundidat. Anto ora mi mira bo, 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 segun mi ta un bochi muher di trinta i piko, kuarenta aña bo tin, pero bo ta papia manera un hende, bo ta papia, bo ta papia manera un hende, bon, bon ta asina bo ta, bo ta un, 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 bo a bisa ku, un dje kosnan ku bo a bisa mi ku bo ta, bo ta, esaki ta bo ultimo enkarnashon. Sí, ami Ta no tin, nifiká, no tin ningun plan pa mi. ta nifiká. ku bo ta te aya riba nan ke men di no ku kens mi ta papiando. Bo sa um, um, si Mi sa i no. ku bo ta papia di bo mes, pero Si. sa Bo sa e e ta un si i un no. Pasobra um, wak e eskoho pa enkarná ta algu hopi interesante. Um, den e sentido ku enkarnashon um, komo un mekanismo universal no ta algu natural. E no ta algu natural at all. Ke men e ta algu ku a wòrdu eigenlijk introdusí den e eksperiencia um, di bini mundu pas later den e kreashon di e ser humano, di e eksperiencia di e espesie ser humano. Um, meskos ku e ego tambe ta un otro parti di e, e, e di nos eksperiencia komo ser humano awor aki, ku no ta algu ku nos a nos a wòrdu kreá kuné. E ego ta un parti ku mester a nase na e momento ku nos nos a disidí komo un espesie pa bai biba den diferente nashon. Ke men nos a disidí ku hey, nos tin ku nos ta ban nos no ta ban kana rònt mas komo nomaden, nos no ta bai a eksperensiá e dia a dia ku den nos presente mas, no, nos ta ban ankra na un pais, na un parti, anto e parti ta bira di nos, anto awor nos ta bai goberná e parti. Ke men ora nos a disidí ku nos ta bai bira un bai sivilisá nos mes, anto bai krea sivilisashonnan, Kompetensia a bira un gran parti di nos supervivensia, no? Dus nos mester a kuminsá kompetí ku otro. Anto pa nos por kompetí ku otro nos mester tin un sense of teritorio, esaki ta di mi. Anto esaki ta eigenlijk loke e ego ta designed pa hasi. E ego ta designed pa wak mundu, anto bisa esaki ta di mi, esaki ta di mi, esaki ta di mi, esaki ta di mi. Anto p'esei e ego ta bira masha peligroso mes e momento ku e kuminsá mete ku bo parti emoshonal. Ku bo bo kurpa emoshonal, pasobra e ta bai kuminsá wak mundu, anto e ta bisa e hende aki ta di mi, e emoshon aki ta di mi, e e situashon aki ta di mi. Anto eigenlijk konta konstantemente e ta trahando attachments, e ta e ta marando su mes na kosnan di mundu ku ta hasié atrobe para bon, e ta hasi e kanal turbulente, e ta shusha e kanal di e persona i e ta pone ku e persona no por skucha e guia direct for di Creador mas. E ta cuminsa scucha su mente, e ta cuminsa scucha su emocionnan, e ego ta un amplificador, e ta haci tur cos mas grandi ke ta, pero den e direccion di mas abou, di vibracion mas abou ke tin. Dus e ego no tin e capacidad eigenlijk riba su mes pa traduci eigenlijk of pa haci e proceso di alquimia, alchemy, ku e un spesifika emoshon òf situashon. E ego riba su mes so e ta gewoon amplifik'é pa bo mir'el pa si pa bo por determiná e kos aki ta un peliger pa mi sobrebibensha, e ta un peliger pa mi komunidat, e ta un peliger pa mi kreenshanan. Anto e momento ku e identifiká e peliger, e ego su tarea ta pa tenel afó. Ke men ku si ta dor di bisa, no, ami ta kere koi, pa un manera ku e ego ta operá hopi, no, esei no ta ken mi ta. Ami no ta asina. No, a cuenta pas cu mi. Tur esakinan ta ego cu ta bisando, ey, nos ta encontrando un cos cu ta pafó di nos comfort zone, koke ta un tiki eng, pasobra koke por nifica por ta cu ami no ta necesario mas. Si e persona ki domina nan parti emocional por ta ami no mester t'ey mas, e ego ta bay bringa pa su supervivencia, toch? E ta bay bisa, ami no por muri. Mi tambe ta un parti di bo, mi tin cu keda bibo. Esey ta cuminsa eigenlijk manda masha tantu pensamentu mes ariba ku ta trese miedu, pasobra miedu ta e kos ku ta stòp bo di move den bida. Dus e ego eigenlijk a wòrdu diseñá pa protehá i pa kompetí, ante e momentu ku nos ego ta unconscious, ke men ku nos mes no tin bista riba dje, ku nos no ta kla pa ta vulnerabel ku nos mes, anto mira, hey, e ego aki eigenlijk ta kousa hopi mas tròbel ke ta kousa kosnan bunita pa mi, anto kuminsá papia kuné, kuminsá wak Kiko a turma warda den e parti ei di mi mes ku ta e kosnan ku mi no ta sa kon pa deal kuné ainda? Mi no tabata kla pa deal kuné ainda. Anto ora ki nan a bira eigenlijk coping mechanism. El a bira ku el a bai para einan anto bisa ami ta bo parti di bo identidat awor. Anto esei ta e problema ku e parti di e e e reenkarnashon, no? Ku e ego a bini eigenlijk pa yuda nos ku e parti di di pa sobrevivi. Pero e parti di reenkarnashon a bini eigenlijk pa yuda nos alma sobreviví e proseso di bini mundu i ta den dimenshon ku ta mas denso, ku ta mas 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 vast, ku ta mas karnal. Anto e hopi mas intens pa e alma tambe. Kòrda ku un alma no ta eksperensiá emoshon. Emoshon eigenlijk ta un diseño di e kurpa ku ta yuda nos pa nos por komprondé e energianan ku nos ta bezig ta produsí i tambe bezig ta come in contact. kuné, right? So, en prinsipe, kiko ta pasa ku e e reenkarnashon ta algu ku a kuminsá pasa e momento ku nos almanan ta bini mundu, nan ta kompletamente inosente, kompletamente nobo, nan nos bisa el a kabi separá for dje Kreador. Nan nos tuma un un voorbeeld hopi ekstrem. E alma ke a kabi separá su mes for di e super consciousness, ku ta loke nos ta yama Dios. Anto e alma separá, anto el a bisa, e ami ta bai kuminsá un reis, paso ami tin algu ku mi ke mi ke descubrí, experienciá. Anto eigenlijk ora mi bisa ku e ke, mi ke ta bisa ku Dios ke. Dus eigenlijk Very important lokual bo ta bisa. Dios ke eksperensiá su kreashon. Sí. Right? Sí. P'esei nos tur a bini, eigenlijk nos tur ta kinan ora ki ta Dios eksperensiando su mes kreashon. Anto p'esei nos ta upload i download informashon konstantemente. Dus e reenkarnashon ta algu ku a bini eigenlijk resientemente, ku resientemente mi ke men 5000 aña ke ta pasando ègt den manera i e speed ke ta pasando. Mi no ta bisando promé ke esei e no tabata pasa, pero mi ta bisando ku e kantidat i e speed a a krese ke men konsiderablemente i bo ta mira esei tambe den e kantidat di hende ku nos ta awor aki riba e planeta aki kompará ku un 5000 aña pasá, right? So, kiko ta pasa ku e reenkarnashon eigenlijk ta un un mekanismo universal ku a a come in na e momento ku nos alma bini asina bunito, asina inosente bini mundu, anto eksperensiá algu hopi doloroso. Hopi dens. Hopi dens. Osea, eksperensiá un un emoshon òf un akshon ku e no por prosesá. Pasobra e alma eigenlijk no tin un no tin un eksperiensha di low vibration riba su mes. Ke men ora e e ora e ta ke men bayendo den e eksperensia ke ta manera, yey mundu! Bo ta bisa un kos importante, pasobra dor ku mi hasi un estudio di mas ku shen ND years, Anto un di e kos ku nan, mayoria di nan ta bisa, ora ku nan ta bai, nan ta wòrdu risibí komo heroes, pasobra nan ta bisa, Hopi kurashi bo ta tin pa bai bou. Hopi kurashi. Paso, no, wak, laga nos pone asina aki. Nos ta den, nos ta definitely den e ghetto di universo aki nan. Ghetto mes. Nos ta definitely. Pasobra e kos, e kos hopi interesante ta tambe di e, e, e E tópiko aki spesifik ta ku e momento ku bo interact ku anto kina mi debe bisa algu ku por ta ta hopi out of the ordinary pa hopi hende. Pero na e momento ku bo ta interact ku espesienan, rasanan ku no ta no ta terrestrial, nan no ta di mundu. Ke men nos ta papiando awor aki loke hende lo yama extraterrestrials, like aliens, right? Yeah, yeah. Ora bo interact ku otro espesienan den kreashon, Di bo ta otro bin realisa planetanan, di otro planetanan. right? Nan ta konsiderá mundu, e planeta aki, ku nos ta den e zona di kuarentena. Dus ku mundu eigenlijk a wòrdu isolá, nos planeta, nos dimenshon, ke men e di e di tres dimenshon, a wòrdu isolá eigenlijk. Dor, dor ku e ta asina, nea, e mihó palabra ku mi por usa awor aki ta eksplosief. E ta asina eksplosief awor aki, right? Nos tin e tendensha komo espesie di di konstantemente eksplotá e planeta òf eksplotá nos mes òf kibra algun parti di e kreashon aki. Anto kiko a pasa ku nan a hinka nos den karentena? Dus for di nan perspektief mundu ta eigenlijk den un bubbel isolá. Anto awor aki nos ku ta bini aki nan for di e dimenshonnan mas haltu, nos ta bin ku e tarea pa trese lus den e Subi e dimenshon. Pa nos subi e vibrashon, right? Which is what they call ascension, awakening, Ba bisa un kos mas enlightenment. importante hoy. Ba ba bisa nos a bini aki nan pa trese kiko? Pa trese lus. Ayera mi ta papia ku un hende, hende ta aki riba. Anto ey, mi ta bai quote un tekst, no ban dunele. Hesus a bisa, You are the light of the world. Yes. Let your light so shine, how? Before men. So that they can see your good works and glorify your Father which is in heaven. Beautiful. E ta hopi Beautiful. bunito. Sí. Eigenlijk, bo sa, esei ta e kos tambe ku ta ta pone ku ami person persoonlijk ami mi gusta e teachingsnan di Hesus masha Mi masha tambe. hopi. Mi Gusta nan. tambe. Anto e motibu pakiko mi gusta nan ta pasobra e momento ku bo laga los di e parti mágiko, e parti místiko di e teachingsnan i bo approach e eigenlijk, suma yega di approach su teachingsnan for di diferente nivel, right? Sí. Bo approach for di parti a quantum, for di quantum physics, ke men di siensia, bo ta bai mira ku awor aki nan ta bezig diskubrí masha masha tantu kos mes den e mundu di siensia ku ta actually splika kosnan ku Hesus a splika eigenlijk kaba, pero el a splik'é di un manera ku ta mas den e, nan nos bisa, mas simbóliko, den un manera ku ta hopi mas abstract. Anto e motibu pakiko el a hasi esei, antes aki bo ta mira ku tur e Ascended Mastersnan ta hasi, ta pa e informashon por stand the test of time. Si bo kohe un informashon asina aki, anto bo hink'el den un konteksto ku ta hopi kontemporáneo, ku ta mará na e tempu ku el a wòrdu risibí aden, e ta bira hopi difísil pa e informashon ei keda relevante pa e siguiente generashonnan. Dus bo ta ripará ku e Ascended Mastersnan ta papia for di un nivel hopi simbóliko, hopi, nan ta usa hopi mitologia, nan ta usa hopi arketiponan, Pasobra nan ta splikando eigenlijk ku e universo aki, anto e kreashon aki ta algu komple, ta hopi simpel. Anto den su simplesa e ta asina inteligente, anto asina avansá, ku nos ta overcomplicated pa nos purba komprendele. Sí, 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 Pero eigenlijk si bo approach e teachingsnan di Hesus hopi básiko, ke men bo laga lòs di tur purba hasi e kos aki Bo super ta kapt'é. kompliká, anto bo gewoon skucha kiko el a e ta splika, bo ta kapta ku eigenlijk e ta splikando bo un proseso ku ta hopi mas lèn hopi mas riba siensia, loke nos ta yama siensia awor aki, ku e ta lèn eigenlijk riba un fairy tale. Ku ta loke mi ta ripará, religion ta gusta hasiel un tiki un fairy tale, manera nan un fairy tale eigenlijk ta un historia ku a wòrdu traha pa splika un les, right? Mm -hmm. Splika bo kon bo ta hasi tal kos, tal kos ta pasa, tal kos ta malu, tal kos ta kiko. Anto religion hasi koi ku e, e historia, anto e teachings di Jesus na kuento na hinke un yashe extra, anto hasi ele mas dualista gane. Si bo hasi kiko bo ta bon, si bo hasi kiko bo ta malu, right? Exactamente. Exactamente. Pero eigenlijk Jesus mes nunca no a papia de un manera dualístico at all. Nunka el a referí na bon ku malu den e sentido ku nos awor aki ta manera mara nos mes na dje. E ta papia konstantemente over di un plano di eksistensia kaminda tur kos ta bèrdat, kaminda tur kos ta bin di Dios, kaminda tur kos ta Dios. Anto esei ke men ku naturalmente nos ku ta su rumannan i traha den e imágen di nos Kreador, ta e mesun simia ei, ta e mesun Dios. Dus ora bo pensa atrobe tambe bai bèk na e reenkarnashon, E momento ku e alma bin mundu eksperensiá algu ku ta asina asina devastating, right? E ta algu doloroso pa e alma eksperensiá, paso di kaminda e ta bini no tin e divishon entre bon i malu, no tin e separashon den e den e geheel. Dus ora e alma tin ku split òf e tin ku konsiderá ku e tin ku bai eksistí awor aki den un mundu ku ta kompletamente konvensí ku nos nos ta nos ta separá anto ku tin un split, E kos ei ta eigenlijk, laat nos bisa pa e alma, e original, loke nos ta yama e original sin, e original wounding di e alma. E, e promé, promé doló ku kualkier, anto si ta un kos ku nos tur komo alma ta kompartí. Nos tur, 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 tur. E kos ku nos a, e promé trauma ku nos almanan ta eksperensiá ta separashon. Pasobra nos mester a separá na promé lugá fo'i nos Kreador pa nos tin un eksperensia individual, anto daarnaast nos tin ku separá for di e kaminda ku nos, di unda nos a kreá, pa nos bini den e e dimenshon aki bin eksperensiá e bida físiko, ku ta atrobe un separashon mas. Ta importante pa nos pa nos para ketu na e palabra separashon ei, pasobra ta importante pa bo splik'é, pasobra eigenlijk realmente nos no por separá for di nos Creador. Correcto. Pero bo ta splicando pa motibu cu dor cu nos a bini akinan, bo mester experiencia e, laat nos bisa, e experiencia ei cu bo no ta connect mas, pa bo por experiencia e realidad aki mucho mas mihó. Correcto. Sí. Very Mi ta kere important. e ta, e, sí, anto p'esei tambe mi a splica den begin cu pa ami mi ta mi ta papia for di diferente laag di di consciousness. Entonces si bo ke papia ku mi for di e laagnan mas haltu, mi lo bisa bo no, nos no ta separá nunka, anto nos por bai hopi diep den esei. Pero mayoria hende ku ta skuchando nos, anto mayoria hende riba e planeta aki, no ta einan. Ke men nan nan lo no por plaats mes kiko mi ta papiando di dje, anto si nan por plaats mes e ta trese hopi konfushon den e sistema energetiko, den e sistema emoshonal. Anto e kosnan aki ta bai trigger e ego ku ta bisa, no, nos no por asumí e bèrdat ei komo nos realidat, right? Sí, sí, Dus sí. esei no ta loke ami ke trigger, mi ke keda, mi ke keda pidi e mente di tur hende pèrmit pa laga nos aksesá e kurason, anto laga e informashon aki wòrdu prosesá dor di e parti di bo ku konosé e bèrdat, Very good. ku Mi ta ta bo gusta, kurason i bo mi ta gusta kurpa. kon bo ta, kon bo ta pone e kos ei. Very Sí, good. mester tin un distinkshon den e kosnan ei, pasobra en prinsipio no ta mak uit kiko nos papia over dje, ki topiko nos papia over di dje den den eksistensha. Um, bo tin diferente nivel kon pa bo komprondé e informashon ku bo ta bo ta bisa ta risibí. Anto e e e bo abilidat, bo kapasidat pa por prosesá e informashon ta direktamente konektá ku bo abilidat pa um kontené mas tantu amor i um mas tantu pa bo keda mas habrí posibel. Yeah. Um, anto pa bo por laga e bèrdatnan drenta, anto bo no mester ta eens ku nan, bo no mester analisá nan, bo no mester hasi nada ku nan, bo por gewoon laga nan pasa, anto realisá ku some way, somehow, somewhere, e kos aki ta un bèrdat ku un hende. Anto esei ta siel e real. Dus esei ta e kos ku mi ta kere hopi hende no ta komprondé, mi ta ripará den nos komunidat spesifik, einan tin hopi issues ku ta ku ta wòrdu kreá, Dor ku nos no ta konsiente ainda ku tin diferensha, nos komo komo komunidat, nos ta un grupo di over 100.000 mensen ku tin diferente nivel di consciousness. Nos tur no ta riba e mesun nivel, operando riba e mesun tur. Anto, ora mi bisa nivel, por fabor, no komprondé ku mi ke men un hierarkia, no ke men ku tin par nivel mas mihó ku otro. That's not what I'm saying at all. Nan ta gewoon diferente experiencianan di e creacion. Nan ta diferente experiencianan di realidad. Pero nan tur ta berdad, nan tur ta real, nan tur I tur ta importante. Sí, e nan tur ta importante. Si e no tabata importante, lo no ta existi. Exactamente. Dus mi ta kere esei ta importante pa comprende eigenlijk e creacion aki en general, inclusief tur cos cu ta malo den nos creacion, right? Inclusief evil. E e e maldat aki lo no eksistí si e no ta sirbiendo un propósito. Anto helaas e ta sirbiendo un propósito ainda, dor ku mayoria di nos no ta proaktivo den krese nos mes internamente. Nos no ta proaktivo den komprondé e higher self aspect, den komprondé nos God identity. Nos no ta proaktivo einan. Nos ta preferá keda den e lower self Anto nos a keda einanan, anto nos a keda pensa ku mi pensamentunan ta ami, mi akshonnan ta ami, tur kos ku mi ta eksperensiá ta ami òf kontra di mi. Nos no ta elevá for di e e consciousness level ei, right? Lokual ta pone eigenlijk ku nos ta eksperensiá bida komo algu difísil, algu ku ta yená ku sufrimentu. Anto, ma nògmals, tur e kos ei ta bèrdat. Si ta einan bo ta locked in, si ta di einan bo ta eksperensiando mundu, absolutamente bo tin rason. Sí. Ku tur e kosnan ei ta un parti di bo eksperensia? Absolutely, absolutely. Ami ta de promé ku ta bisa bo ta bèrdat. Pero ta e úniko bèrdat? Ta e úniko eksperensia ku bo por tin? No. Not at all. Pero pa bo, ya, pa bo tin otro eksperensia bo mester bai hasi otro keuzes. Otro kos, sí. Bo sa ku un bia maya, maya e kos aki, anto awor ku mi ta den e journey aki, mi ta komprondé ku ta un un download ku mi a haña. Anto mi a hasta duna un un studio riba dje. Source, Dios, a simplifiká bida. Bida ta simpel. Bida no ta ni difísil ni fásil. Na momento ku nos deskubrí e simplesidat di bida i praktik'é, bida ta fásil. Dor ku nos no ta deskubrié, bida ta difísil. So nos mester descubri e simplicidad di bida. Ambo sa no bo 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 ta bo ta bo ta papia hopi cos den tiki palabra. Increibel. Ta masha hopi cos mes bo ta papiando akinan cu nos por break mi por break down den miles di pida. Cu ta importante. Anto p'esei mi ta urgi mi hendenan pa tende mensen, don't take this broadcast this conversation just for for what it is. Tumele como algo ku nos por siña, pasobra ta masha hopi kos a wòrdu bisa akinan, si nos kapt'el, nos ta komprendé. Un di e kosnan ku a wòrdu bisa ku ami a sintiel wak, na momento ku nos posishoná nos mes korektamente nos ta komprendé tur kos. Ta dos kos tin, bo ta posishoná bo mes pa bo no komprondé òf bo ta posishoná bo mes pa bo komprondé. Pasobra tur lokual ku nos mester sa, nos sa kaba. Korekto. Mi ta korektamente mi ta splik'é? Korekto, bo ta splik'é hopi bon. Okay. Paso manera, por ehèmpel, ora mi ta traha, persoonlijk ami ta traha hopi ku poder. Mi ta traha hopi ku e konsepto di poder dikon paso mi awor aki loke nos mester riba mundu, anto spesifik tambe na Kòrsou, ta pa kada ser humano ta mas soberano. Sovereignty, soberanidat, Soberanidat. ta e un di e promé elementonan i un di e promé aspektonan ku tin te maken ku bo God identity. Dus si bo ta traha den e aspekto di bo Kreador, bo no por ta un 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 being, un ser un ser ku ta eigenlijk kere ku e ta tur kos ku e ta mira, anto tur kos ku e ta pensa, pasobra nos Kreador eigenlijk ta hopi konsiente, right, ku e ta soberano den su rulership. E ta e úniko, e ta supreme, e supreme being. Dus awor e ta krea un par di otro being ku ta precies mesun kos kuné den su mirror image, anto ata e e su kreashon ta kana rònt ta kere ku nan ta algu mas abou kuné, ku nan ta ménos kuné, etcetera, etcetera. Anto wak, no komprondé mi verkeerd. Mi no ta bisando ku kada un ser humano ta Dios den e konsepto ku Dios ta Dios, right? Natuurlijk tin diferente laag den e sentido di kon e kos aki ta wòrdu dividí anto geregeld, right? Pero e ta importante pa komprondé ku si bo ta traha den semehansa di un kos, bo ta kontené tur e simianan ku e kos ei tambe ta ta. Na nos bisa, bo kohe un simia di un palu di moringa, e simia ei sa kaba kiko e por bira. E ta komprondé kiko un blachi ta, e ta komprondé kiko un flor ta, e ta komprondé kiko un stam ta, e ta komprondé kiko rais ta. Anto p'esei e por eigenlijk hopi effortlessly bira e palu di moringa. Right? Mesun kos eigenlijk nos komo ser humano, nos tambe tin e simia den nos pa ta i prosesá i ta den mundu n'e mesun manera ku nos Kreador ta hasié. Esei ke men ku nos ta supos di bira co-creators. Esei ta e whole point. Nos ta supos di co-krea, nos ta supos di kolaborá huntu ku e forsa aki, huntu ku e e Kreador, right? Dus bo ta mira ku den nos nos macrocosm, dus den nos konsepto di nos kosmologia, dus di unda nos ta bini, ken ta nos Dios, etcetera. Pero bo ta mir'é tambe den e microcosm, den e manera ku eigenlijk komo un espesie, e úniko manera pa nos bai dilanti, anto bo ta mir'é kada bes mas i mas, ta e momento ku nos kuminsá komprondé ku nos tur ta un, anto nos tin ku funshoná komo un organismo, like a well-oiled machine. Awor aki nos no ta un well-oiled machine. Awor aki nos tin e bandanan, e radiator ta haci su cos, e tirenan ta haciendo nan coy e banda. Niun hende no ta sincroon cu otro. Niun hende no ta coopera cu otro. Niun hende no ta cooperando. Dus colaboracion, vulnerabilidad, soberanidad, esakinan ta elementonan cu si bo bay pensa di nos Creador, bo ta mira cu ta elementonan cu ta parti di e Creador y e creacion. Dus si bo wak asta den nos naturalesa, bo ta mira tur kos den nos naturalesa ta soberano. Nan ta komprendé nan poder interno, nan ta komprendé kiko nan ta supos di ta i nan no ta bring'é. Right? Mi no a yega mira un, again, un palo di moringa bringa pa e bira un cactus. Pero for some reason nos komo ser humano ta konstantemente bringando nos Nos mes. Nos mes. Nos nos ku nos. Nos ta bringando eigenlijk loke nos ta. Si bo, si bo wak hasta iglesia, si bo wak hasta, anto no iglesia so, den e mundo spiritual tambe, nos sigui papia hopi den un di nos otro kombersashonnan kaba. Bo ta mira eigenlijk ku tur kos ta diseñá pa, pa, pa eigenlijk kita bo for di loke bo ta originalmente. Exactamente, papia ku mi. Uiteindelijk tur ta diseñá asina. Tur ta bisa bo, ata un guru aki, ata un teacher aki, ata un hende aki. Anto eigenlijk awor aki a yega e tempu pa nos kuminsá bai bèk paden pa nos bisa, ok, unda e mi guru interno ta? Ki kua ta e parti di mi, kua ta e stèm den mi ku mi por skucha i mi por vòlg i e ta bai hiba mi na e ekspreshon di mi bida ku ta esun di mas haltu ku mi por tin den e eksperiensha aki? Nos no ta skucha stèm ei. Nos no ta skucha ego ku ta bisa nos, ey bo ta kòrda no ku a Misha a keda di duna bo dies florin, anto te ainda e no a duna bo, bo ta mira e mucha tuma bo hasi. Bo komo esei ta e stèm ku nos a skohe pa tende. Nos no ta skohe pa tende e stèm ku ta bisa, hey, eigenlijk bo no sa pasobra bo tin tres siman sin papia ku Mincha, por ta Mincha lubidá. Por ta minche tin esei, por ta minche ta pasando den yen kos ku bo no sa, por ta si bo gewoon hasi bo Kual kurason ta pasa? stòp. E stem ku ta e stem ku ta operá via di stimashon inkondishonal. Korekto, korekto. Very Anto good. bo mester tin e abilidat eigenlijk pa bo por skucha e stem ei, anto kalibrá e stem ei. Pasobra e Oké. stem ei ta hopi mas serka di nos Kreador ku e otro stem, pero tòg nos tur ta bai misa, sali fi misa, òf sali fi tèmpel, òf sali fi yoga, anto skucha e stèm ku ta bisa nos di mincha su dies florin. Exactamente. Bo a komprendé? Esei ta e pregunta ku ami tin eigenlijk ku mi ta bezig kuné ora aki pa lunas, anto mi e programa ku mi ta bèstig ta diseñá riba dje, kiko nos mester daadwerkelijk pa por biba un bida den nos poder i ta un ser soberano, ta un ser ku aminda bo mes ta e commander in chief den bo bida. Kon eigenlijk bo ta yega einan? Nos ta bira esei un djis aki. Tin dos kos ku mi ke papia riba dje. Tempu ta bai masha lia mes. Mientras tanto nos ta bai pone algu di musika i nos hende nan ta prosesa tur e golden nuggets nan hinka nan den lugarnan kaminda ta korekto. Nos ta bin bek un djis aki. Esaki ta bo programa The Great Awakening awe mi hende m'a bisa bo ku returning champion Diandra Mi Rodriguez. ta Djis aki nos ta amor, bek. ami ta abundancia, mi ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida, mi ta un fuente distribuidor di energia. Mi ta sanacion, restauracion, trankilidad y serenidad, mi naturaleza, manifestando tur cos pa asina no falta nada. Mi ta divino creado di mi propio realidad. Mi ta tur cos, mi por tur cos. Mi ta divino na mi existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Mi ta amor, ami ta abundancia, mi ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Mi ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Gradicido y contento di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Abo ta amor, abo ta abundancia, abo ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida, abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. Bo ta tur kos. Pa esnan ku konosé mi komo Glenn di Duo Gleva, mi ta un kompositor mas ku mi ta un kantante. Si bosan skucha e kanshonnan ku mi ta poniendo aki ta kanshonnan ku ami a skibi, pero e kanshonnan aki ta kanshonnan ku mi a channel. Pasobra si bo skucha e letra di e kanshon ei, dianti ta papia tur e kosnan ei. Sí, mi ta, mi ta escuchando. Increíble. Mi, ta, ah, mi, ta, mi mes ta escucha canción y bisa, e cosa aquí no ta Glenn. Ta, mm -hmm. ta e otro Glenn. Sí, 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 sí. Eh, eh, mi no ta que Den último, den último dos luna mas escribí 40 canción. Like that. So, e tipo di cancionnan. Sí, Diana, claro, tin mi- dos cos cu mi ke papia, pa, mi ke pa bo papia riba dje. Number uno, tres siman pasa ora mi ta den bo programa, ba papia tocante di e importancia di e isla Kòrsou. riba e planeta Tera. Mi ke pa bo laga mis hendenan komprendé kon importante nos isla i tur hende ku ta riba dje ta. Anto mi ke pa bo papia riba e programa ku bo ta bai tin, no awor aki ku ta bai kontinuá, pasobra mi ke pa tur hende partisipá. Si bo ta hañando informashon balioso serka dianta, mi ke pa bo djis type yes. Mi ke pa bo type yes ku tres S. Type yes, anto si esei ta e kaso, nos tin ku haña informashon di dianto pasobra nos tur tin ku bai tuma e lèsnan aki. It's very important. E promé kos ku mi ke pa bo hasi ta papia tokante di e importansia ku Kòrsou, e isla chikitu, kurason ei, ta ta nifiká. Pero bon, bo tempu ku bo tin ta ta di bo, ta ta bo tin ku ku ta parti. Ai, bai, awor aki bo ta bin ku un tópiko no ku si wak, si tin un tópiko ku ta surpasá tur e otronan pa ami den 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 kuantu amor mi tin pa e e e tópiko ta e esaki. Ta yes. nos nos mama chikitu, manera Danki pa tur yes nee. Yes. Yes. No, ta mi mama chikitu, um, mi stima, mi stima e Isaki hopi. Anto ora mi bisa ku mi stimele, ob, obviamente mi tin e mesun gevoel ku mayoria di nos, pa loke se trata e baranka, la mana, e solo, etc. Pero ora mi bisa ku mi stima mi mama chikitu, mi ta papiando hopi mas diep. Um, mi tin e, mi tabata tin e honor eigenlijk di henter mi bida tin e isla aki como un di mi main guides nan. Dus mi, ora bo papia di spirit guides, um, den mi caso e isla aki um, como ser ta un di mi guides nan. Anto mi tin uno mas ku ta dos nan ku ta ku mi constantemente for di dia mi nase. Anto mi tin, mi tin otro nan ku ta cambia shift. Yeah. Pero ora depende kiko mi ta siñando of um, kiko mi ta pasando den mi bida, um, nan ta show up. Okay. Pero e dos guides nan aki ta esunnan ku a guia mi semper. Anto e isla aki, mi, e, si mi tin algo ku mi ke, lo mi ke kompartí eigenlijk asina aki, mi ta kere lo mi kuminsá na e echo ku mi ke pa nos hendenan realisá ku e isla aki ta bibu. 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 Ke men ora bo ta kanando rònt riba bo riba kaya, ora bo ta koriendo bo outo bo tin ku komprondé ku bo ta koriendo, bo ta kanando riba e kueru di un ser ku por sinti bo, i un ser ku ta bezig ta purba guia i ta bezig ta purba lanta ku e soño su yunan, anto ku su yunan mi no ke men solamente nos ku ta riba e isla, pero e ta eigenlijk hopi mas ver, pasobra e isla no ta konsiderá solamente su yunan esunnan ku a nase aki òf ku awor aki den e bida aki ta yu di Kòrsou. E isla ta eigenlijk konsiderá komo su yunan un grupo di ser hopi spesifik ku eigenlijk pa siglo i siglo i siglonan a funshoná komo guardian pa e isla i e área ku e isla ta eigenlijk na nos bisa pa hasié pa tenele un tiki simpel e isla ta kalibrá pa e planeta aki ku ta nos region ku nos ta yama Karibe. Loke ta hopi importante ta pa nos komprondé esei promé ku tur kos. Pasobra mi ta kere ku si mi wak eigenlijk e kos ku ta strobando nos di por komo personanan ku ta riba e isla por risibí informashon di e isla mes ku ta un guardian ku ta bini di kaliber haltu. Ke men si bo por risibí informashon di kualkier parti di mundu bo ta risibiendo informashon for di un kurpa selestial, eh. Laga nos komprondé esei. Dus nos planeta ta un loke nan ta yama un celestial body. Kualkier parti riba dje ta sagrado. Kualkier parti di dje ta kontení kódigonan, informashonnan, konseptonan ku por habri bo kurason, ku por alineá tur bo chakrasnan, tur bo senter energétikonan i por duna bo un eksperensia di loke nan ta yama enlightenment. Dus e eigenlijk e isla aki ta traha pa yuda bo ku e proseso di ascension, e great awakening. E isla spesifik aki ta hopi hopi spesial den e proseso ei pa mundu. Anto dikon? Paso nos isla tin e abilidat pa por tene e frekuensia maskulino i e frekuensia femenino eigenlijk den un, komo ta bisa, e por tenele eigenlijk den un balans ku ta pone interact i nan por baila ku otro. Anto e kos ta algu hopi unik. Dikon e ta algu hopi unik? Pasobra te ku awor aki nos mundu, nos planeta, nos komo ser humano riba dje tin eksperiensia di dualidat i e dos energianan aki ta bezig ta nan tei. Pero Un no momento, ta un momento. Bo mic bira un tiki muddy. Oh, para. Ja, el a bira normal, Okay. Ja. Sí, dus eigenlijk bo tin ku imaginá ku henter mundu nos tin e dos energianan ei, pero nan no ta eigenlijk, nan no ta bezig ta komuniká ku otro. Bo ta mir'é tambe den e manera ku sernan muhé, sernan hòmber ta komuniká i bai om ku otro. Dus bo ta eigenlijk mir'é riba kasi tur nivel den nos sosiedat. Dus eigenlijk e isla aki tin e abilidat pa uni e dos kosnan ei ku otro. Sí, sí, sí. E isla yama Curaçao, ku nos ta haña kos hopi leuk, toch? Ku e nòmber ta nifiká kurason òf e ta nifiká healing. Pero e isla aki originalmente su nòmber no tabata Curaçao, e no tabata Kòrsou tampoko. Esakinan ta nòmbernan ku el a risibí eigenlijk, ja, vrij recent, laat mi pone asina. E isla mes, anto esaki ta algu ku m'a risibí di dje hopi yòn, el a duna mi su nòmber, el a introdusí su mes na ami komo Curacaute, Curacauta. E momento ku m'a risibí e nòmber ei mi di, Hesus, ami no ta bisa niun hende koki, pasobra mi ta kere mi ta loko. Anto niun hende no ta kla pa prosesá nada dje kos aki. So, nos ta asina mará na nos historia, nos ta saka asina tantu a parti di nos identidat for di e historia ei. Anto asta esei tin hopi kos ku mi tin di bisa erover, pero pa mi por bai un tiki mas straight to the point, e un par di aña pasá, ku manera por ta 2 aña pasá, un amiga di mi ta manda mi un mapa bieu di a Caribe, kaminda bo ta mira e nòmbernan original di tur e islanan den Caribe. I riba e mapa bo por a mira ku e nòmber original di e isla aki ta Curacaute. Anto E nòmber ku e nòmber ku e mes a duna bo. Korekto, e mes a duna mi. Hopi ai pasá. Hopi ai pasá, ku nos papiando over di ami komo mucha chikí. Si mi tin ku splika kon e proseso aki tabata ta pa mi, mi ta kere hopi hende lo mi ta kere komprondé mas tantu, pero no tin asina tantu tempu. Pero pa ami tambe no ta asina manera m'a lanta fi soño, anto e isla komuniká ku mi, anto m'a pensa, oh leuk, great, laga nos ban kombersá. E proseso no a bai asina at all. Para bon, m'a kuminsá nos charla awe splikando over di ku bo kanal mester ta limpi. Dus e momento ku ami a kuminsá ja, oefen mi giftsnan, e ta bini ku hopi turbulensha, hè. Dus e no ta algu manera mi ta ripará ku hopi hende tin e kreensha ku ora bo ta gifted psychically of spiritually, Tur ku ta un porta ta arriba. Eksperensia manera, ah, sí, E ta mira como kanta, Dios. Trompet, Dios por ei nan. No. E ta bin ku su baggage. No. Actually, e gran parti di bo training ta den e shadow, ta den eigenlijk den e skuridat. Dus e promé kosnan ku bo ta wòrdu mustrá tambe ta kosnan hopi skur. Dus bo tin ku bai kuminsá kustumbrá eigenlijk di mira realidat sin tin un balor. Dus sin pone un balor di e kosnan ku mi ta mira aki si ta bon, anto e kosnan ku mi ta mira aki ta malu. Anto esei kaba ta mustra bo di kon hopi hende no por korektamente, no por channel. Pasobra nan ta asina ankrá den e idea ku bo sa sierto kosnan no, no por, no, akorente di Dios, no, Satanas, no, dit, no, dat, no, brua. Ke men ku ta pone ku eigenlijk nan no por saka e esensia for di e kos ku eigenlijk semper ta puresa, semper ta inosensia, pasobra tur kos ta bai bèk na Dios. Dus si e kos a wòrdu distorted zodanig awor ke ta wòrdu presentá komo algu malu, natuurlijk, tur kos nos por papia di dje, tur kos tin nan historia, tur kos tin nan motibu i nan dikon. Pero esei no ta kita e echo ku e momento ku bo ta bo mente ta asina kalibrá riba bon ku malu, e ta stroba bo di bo persibí divinidat. Pasobra divinidat no ta skohe. Obviamente esei ta e bèrdat si bo wak nos mundu. Ke men si nos tin un Kreador, anto den nos mundu ta eksistí maldat, bo tin ku laga lòs un ratu di e promé shòk ku bo sistema ta hañando por ta awor aki. Anto pensa ku si e kos no por eksistí simultáneamente, esei ta mustra bo ku uiteindelijk si tur kos ta divino, si tur kos ta Dios, tin un propósito pa e eksperensia di maldat, pa e eksperensia di kosnan negativo. Tin un propósito. Very important. Nami drenta dis un rato, dis un rato, no lubida. Sí, so si back na isla. Sí, it's very important pa nos komprendé esaki. Nos a wòrdu duna sierto terminologia pa separá kos for di otro. Pero e kos ku nos ta yama malu ta mes importante ku e kos ku nos ta yama bon. Pasobra nos no por disfrutá di bon si nos no eksperensiá lokual ku nos ta yama malu. Korekto. Tur dos ta puru, tur dos ta nesesario. Na momento ku nos kuminsá mira sirkunstansia for di e wowo ei, anto e ora nos ta komprondé nos mes i nos eksistensia. Korekto. Pasobra eigenlijk loke maldat ta siña nos ta kiko ta pasa ku nos energia e momento ku nos ta resistí bida. I love, I love that. Sí. Pasobra no tin, no, no tin mil opshon pa eksperensiá e eksistensha aki. No, no, no. No tin mil opshon pa bo, pa bo ta pará den bida. Tin dos. Un di nan kaminda bo ta resistí tur kos ku bida ta trese pa bo, e otro kaminda bo ta habrí pa tur kos ku bida ta trese pa bo. E dos maneranan ku tin pa eksperensiá e eksistensha aki. No tin, no tin, no tin, no tin mei mei. No, nos gusta, nos gusta bin, korekto, nos gusta bin ke konan komplehonan ei pa nos por tin un excuse pa nos por keda un tiki mas largu den nos parti low, low vibrational, den e lower self. Paso si mi, si mi tin ku pensa un ratu mas over di dikon mi ta bisa ta resistí e tal les den mi bida ei, eri mi no, mi no tin no di siñ'é, bo a komprendé? Mi no tin eksperensiá e, por ta e, e, e inkomodidat di pasa dor di e les, right? Exactamente. Dus, esei ta un kos ku ami a eksperensiá masha masha tantu mes den mi bida. Anto p'esei mi ta bisa, like, mi interakshon ku e isla aki den e parti di di e isla komo mi guia, no tabata no tabata butterflies and rainbows and unicorns. Esei esei e tabata ta af en toe mi tabata tin eksperenshanan místiko ku lo blow your mind, pero e e bianan ei tabata hopi hopi unik. Anto e eksperensha di mas grandi tabata tin di aber ku pa mi siña kompashon, pa mi por mira nos hendenan, anto no pensa e hendenan ei no por no por niun dònder, e wak nos isla trobe, nos no ta bay logra nada. Tur e tipo di pensamentunan eigenlijk ku nos hendenan ta basta nan ta ekspresá basta basta trots. Bo sa like e e e e tipo di kosnan ei ta e kosnan ku mi training tabata tin hopi mas te maken kuné. Vulnerabilidat, train mi pa mi por bin awor aki mes den un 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 programa asina aki anto bisa e kosnan ku mi a kaba di bisa ei mes. Pa ami e un kos masha grandi mes ku mi mester a pasa over di dje paso. Anto e ta bunita pasobra e ta foreign pa lokual ku nos ta ora ku nos ta den nos ego. E ta foreign. Ayer mi ta splika nan mi ta tin un eksperensia ku mi kasá siman pasá ku e hasi un kos ku a trigger mi. Pero un dado momento mas mi no a para riba kiko el a hasi, mi a para ketu riba e manera ku ami ta sinti, di ki dikon mi ta sinti asina aki? Korekto. Bo komo Nicky Mandy, it has nothing to do with her. It has everything to do with me pasobra ta ami ta produciendo e sentimento aki of tin algo den mi ku e trigger ei ta yudando mi pa bisa mi, ey, You need to check this out. Correcto. Pero bo mester, bo mester, bo mester tin e humildez suficiente pa bo por acepta cu it's me. Mhm. Mhm. Correcto. Esaki ta mustra bo, no? Esaki ta mustra bo cos di e channel. Esaki ta precies un bon, bon illustration di e verhaal di bo canal mester ta limpi. Paso, imagina bo si mi ta bay channel e isla aki, Anto mi tin kreenshanan kaba omtrent di kiko e isla ta, kiko ta supos di ta, kiko nos hendenan ta, right? Mi no, e momento ku mi bai haña e informashon mes e ori di dje, lo mi no por a komunik'é nunka as is. Dus, un gran parti di mi training promé ku e isla tabata esei. Mi ta kere ta hopi importante, e kos ku mi ta haña mas importante pa menshoná tambe di e isla ta, mi ke ègt, anto mi ta kere esaki ta algu ku e isla tambe ta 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 komo ta bisa e ta enforsá e kos e hopi. Mi ta kere a yega momento pa nos stòp di kere ku e isla aki ta bisa ta sufri. Mi ta ripará nos tin hopi healers, tin hopi hende facilitators den e mundu spiritual ku nan ta bini for di e konsepto ku nos isla ta sufriendo, ku nos isla mester di een of andere help pasobra si no anto meskos nos ta sigue e planeta tambe. E planeta ta sufriendo. Mi ta kere ta importante pa hende komprondé, anto esaki ta un kos ku ta hopi close to my heart. Bosnan tin ku komprondé ku e kosnan ta konseptonan humano. E kurpa selestial, di kual e isla aki ta un parti di dje, no tin e eksperensia di separashon. E konsepto di sufri ta un konsepto humano. Anto ta un konsepto ku a wòrdu kreá dor ku nos no ta laga lòs di e kosnan ku eigenlijk ta stroba nos energia di flow di e manera ku el a wòrdu diseñá pa flow. Nos ta kue yen kos, nos ta warda nan den nos kurpa, anto nos ta bisa, awor e kosnan aki ta di mi, awor esaki ta mi identidat, esaki ta ken mi ta. Pero e realidat ta ku un kurpa selestial, meskos ku un ser supremo, no tin karakterístikanan humano. P'esei nos no por komprondé nan, p'esei nos mente no por ni grasp e kosnan aki, ku ta pone ku siensia a wòrdu kreá, religion a wòrdu kreá, yen atentado eigenlijk pa nos purba komprondé un kos ku ta beyond our mind's comprehension. Pero tòg nos tin e tendensia hopi egotistical di pensa ku nos planeta ta sufriendo dor di nos. Keren pensa un ratu kon egotistical e kos ei ta. Anto bo ta tende den mi stem ku mi ta bira un tiki mas fierce pasobra ta algu ku tin mi hopi kansá. Sí. Bo a bisa un kos, bo a bisa un kos mas importante ku por ehèmpel e echo ku nos ta selebrá e eksperiencia di Tula tur aña. Eigenlijk no ta haciendo nada bon na nos isla. No ku nos ta men, no ku nos ta men, no ku nos ta menospreciá, eigenlijk mi ta pone on the spot aki. No ku nos ta menospreciá e lokual ku Tula hasi. E lokual ku Tula hasi tabata ta necesario den. Yes. Pero e no ta sirbi nos ku nos ta selebrá e sufrimentu. Korekto. I nan, i Nos mester selebrá e korahe, sí. Sí. That's the Einan, einan e kos ta mi ta kere ku um, atrobe pa mi, pa mi, pa mi, pa mi stay on track e kos aki, pasobra si no e ta, mi ta, mi ta, mi mes ta lose the plot, pasobra tin ta hopi informashon ku ta bini seka mi mes ariba ku lo mi ke echt graag deel. Pero, wak, esaki ta e kos, ku e momento wanneer mi ta splika bo ku nos humanisá kosnan ku ta divino, nos duna nan karakteristikanan humano, Nos ta trese nos mes hopi leu fi kas. Pasobra eigenlijk nos tin ku por opservá e tipo di kosnan anto mira kua ta e karakteristikanan ku nos ta eigenlijk missing den nos mes, anto bai kuminsá amplifiká e traha riba eseinan. Dus, pa mi bai bèk na e isla aki, e isla aki no ta sufriendo, e isla aki ta incredibly powerful, e isla aki ta kompletamente healed, kompletamente den su poder, e ta bezig ta achter de schermen konstantemente blast nos ku informashon pa nos por habri, pa nos por krese. E problema ta ku nos ta keda mará na sierto partinan di nos identidat ku ta ankrá den nos historia, ku nos no ke laga lòs pasobra nos tin hopi miedu ku nos no tin niun identidat beyond that. Anto e kos ei ta bezig ta stroba nos di krese komo komunidat. Ke men di e perspektiva emoshonal sikológiko tin sufisiente teoria, modalidat, framework ku lo mi por trese dilanti awor aki, ku lo por zet uit presis kiko ta pasa e momento ku un pueblo eksperensiá un trauma asina grandi ku ta loke a pasa ku Tula, e trauma di mira un hende ku ta bringa pa su libertat, un hende ku ta bringa pa su kreenshanan wòrdu eigenlijk di lynch di e manera ku Tula i su kompañonnan a wòrdu di lynch. Bo tin ku komprondé ku kada be ku nos mira i nos selebrá e kos ei, loke nos ta hasi sikológikamente ta trauma bonding, loke nan ta yama trauma bonding. Nos tur ta bisa, Ey, great, komunidat, nos tur tin e mesun trauma ainda? Sí, sí, sí? Oké, great, eri nos ta un. Komunidat, nos tur te ainda tin miedu di habri nos boka, meskos ku Tula, nos nos ta wòrdu di lynch? Sí, nos ta ainan ainda. Oké, nos tur tin ku keda ketu, nos tur tin ku mira tur kos pasa, Nos ta pleita ku otro af en toe, pero eigenlijk e kombersashonnan ku mester, nos, nos mester tin ku otro, e kosnan ku lo ègt tin nifikashon grandi pa move nos forward, nos no ta bai papia di un manera konstruktivo over di niun dje kon aki. Nos ta gewoon bai warda un bia pa aña pa nos trauma bond, pa nos tur brasa otro atrobe en ta bisa, bosan ta kòrda kon kon horibel e temporada ei tabata ta, bosan ta kòrda kon nos tur tin un hende den nos famia, ami den mi liña, mi parti di mama ta yu di Kòrsou, indígena, Ke men mi tin e e trauma di e genocide di e indigenonan di e isla den mi den mi sanger. Mi tin e trauma di sclavitud den mi sanger. I di e banda di mi tata, ku ta un portugues, mi tin enteramente otro un banda di sclavitud den mi sanger. Yeah. Bo a komprendé? Ke men di un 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 tutu bo tin den bo sistema ei. Loke mi ta splika ta, si e momento ku mayoria di nos riba e isla aki ta traha op e nivou di genétika, DNA, i den e manera ku nos identidat i nos nos psyche ta hinká den otro. I tur e kosnan nan orígen ta sufrimentu. I nos ta keda bai bek na e origen ta sufrimentu. Kon algu bunita por sali for dje kos ei? E problema no ta eigenlijk ku nos no por selebrá Tula i nos no por selebrá su logro. Esei no ta loke mi ta bisando at all. Exactamente. At all. Mi ta bisando e manera i di e, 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 nos ta bisa e uitgangspunt di kaminda ta wòrdu hasí no ta un uitgangspunt ku ta bini for di un hogere zelf. E ta benefisiá nos tampoko. E no ta benefisiando nos at all. Exactamente. Anto esei ta e kos ku ami, mi, mi por kasi si tin un kos ku mi ta kere Tula a siña nos, ku te ainda nos no ta kaptando, ta ku sufrimentu no ta nos orígen. Ku nos no ta supos di tuma sufrimentu mental, esklabitut mental, esklabitut físiko, komo algu ku ta nos identidat. Ke men e hòmber aki a bringa pa mustra nos ku libertat ta nos derechi divino. I kiko nos tur a disidí di hasi ke koi? Nos a bisa, ok, nos, nos a tende bo verhaal, nos a tende, nos a mira kiko bo bringa p'e, pero nos ta ban alabá abo. Nos ta ban selebrá abo i kuan, i kuantu bo a sufri, i kiko nan a hasi ku bo. Nos ta para hopi ketu na e koi i nos no ta para ketu na e echo ku un hende a sakrifiká su bida pa mustra nos ku libertat ta e highest, highest goal ku nos mester tin komo komunidat. Anto pa nos yega na e libertat ei, nos mester ta dispuesto pa laga lòs na tur kos ku ta duna nos komodidat, na tur kos ku ta duna nos pas, na tur kos ku ta duna nos eigenlijk e gevoel di safety, pa nos por yega einan. Esei el a mustra nos eigenlijk, right? Pero masha tiki hende mi ta tende eigenlijk awor ki ta papia over di nan mes libertat personal. Korekto? Kon a bai ke koi? Ki dia nos ta ban kuminsá traha riba e parti interno di nos pa nos por actually hasi e trabou i siña e les di Tula di bèrdat? Very important, danki. Very important. Ja, djadumingu, dos djadumingu, dos djadumingu ariba m'a papia tokante kon pa kuida bo propio libertat. Anto wou ki bo ta bin tin. Sí. Mensen, esaki ta bo programa, ma bisa bo ke programa ki ta bai ta interesante. Wak bo ora, kòrda bon, ta abo ta Sí, duna di sí, bo sí, ora. sí. Ami tin, ami tin purá. Ah, awor aki pasobra mi ta bisa ta wak akinan e preguntanan. Sí. Um, anto nos hay un pregunta di, di Alejandra Sanchez. Alejandro, E ta sí. papia over di e Promé ku bo, curiosidad. promé ku bo bai den Sí. esei, mi ke, na mi pone aki riba nan. Promé Aha. ku bo bai den esei, nos tin ku yama bon bini na, nos tin bien giants den programa. Nos tin Tatiana Felix, Nos tin Haidé Hey, Hermans. Nos tin Hey, Sharifa ja. Yanga. Nos tin um, Kiko, ta yende, mi ke Sí, mene. sí, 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 sí. Um, eh, ku ta ta den e programa aki, no? Tambe, correcto. Pero ta, Mens, ay, mensen, tambe bon ta bini den hende nan. programa. Bon bini Sí. den programa. Bon bini, Dus, bon bini. bai riba e pregunta di Alejandro Sanchez. Um, sí, mi ta bai, mi ta bai, promé ku mi bai riba e pregunta eigenlijk di Alejandra, Mi ta kere, mi kier a introdusí tambe e delaster pida over di e isla. Anto esei ta e parti kaminda e isla eigenlijk e úniko kos ku e isla ta deseá ta pa nos komo e komunidat ku ta biba riba dje poko poko bai para mas di nos bèrdat. Mi ta haña hopi importante pa menshoná ku maske tur loke mi a kaba di bisa awor ei i e echo ku mi ta traha den e sektor Kaminda mi ta traha hopi ku e parti e psyche, anto e parti psikológiko, emoshonal, spiritual di nos komunidat, ku mi tin volledige understanding, volledige kennis di e echo ku e kos aki no ta algu ku ta bai pasa den mi lifetime. Anto esaki ta un otro un kos ku mi ta kere ku nos mester ta oké kuné. Ami ta konsiente ku mi no a bini e mundu aki pa mira e libertat establesé su mes. Pero Ami a bini. Bo a bin pa aportá na dje, si. Bo a bin pa aportá na dje. Ami a bin pa traha e brug. Nos generashon, nos ta e bridge buildersnan. Nos ta e world buildersnan. Anto e momentu ku nos kada be ta keda frustra pasobra e loke nos tin komo vishon no t'ei ainda, nos ta missing the point of our purpose. Pasobra nos propósito no te, no ta pa mir'ele e t'ei. Bo ta kere ku si Cristo lo a yega anto bisa te ainda mi no a mira pas universal, dus ya mi bida tabata gewoon completamente insignificante. No, mi, e tabata tin full konosementu ku e loke ke ta bin hasi ta algu ku ta ku ta completely ke men foreign, manera bo a bisa, complete completamente un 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 concept konseptonan ku mayoria hende no por Komprondé, mayoria hende lo. Nan no tabata kla p'e, mayoria hende lo. E ta nesesario pasobra bo mester pone e par di blòkinan promé ku bo por traha e brùg, promé ku tur hende por krusa e brùg, promé ku nos tur por bai selebrá di e otro un banda. Dus, E ta hopi importante pa nos komprondé ku pasó nos no ta bai mir'é òf eksperensi'é, nos no tin ku frustra, pero nos no tin ku give up, pero tampoko nos no tin ku mara muchu importansha na e vishon, pero sino na e tarea ku ta dilanti nos awe. Ke men e momento ku bo sali awe fi kas, e promé bia ku algu pasa ku trigger bo, esei ta bo tarea spiritual di awe. No kiko e isla ta bai hasi, no kuantu angel tin, no si Atlantis tabata eksistí, niun dje kos. Tur e kos ta nice to know. Work on you. The important thing is, bo bo práktika spiritual mester ta abo. Ke men kada be ku bo wòrdu di trigger, kada be ku bo sinti un emoshon ku ta ekspandé bo, kon largu bo por mantené e emoshon ei den bo kurpa, den bo realidat. Esei ta bo tarea i bo práktika spiritual, tur dia, dag in dag uit. Sobrá otro kosnan ta leuk. Oi, mensen, mi ta enjoy e kos aki mes, mes. Ai, lagin nek mi ta bisa bo, no? Pero pa mi respondé dus Alejandra su su pregunta, Anda Alejandra. Alejandra, sí. Alejandro. Ale. Sí, okay. mi conoce Ale también. Pero trouwens un artista excepcional. Okay. Esaki ta e kos. Ora nos a wak riba nos isla kosnan ta pasa, no? Ku nos no ta eens kuné. Kosnan ku ta heartbreaking, ku nos kosta, kosnan ku ta pasa ku nos naturalesa. Nos tin ku bai komprondé ku tur e kosnan ta reflehando kiko nos ta dunando pèrmit na dje paden di nos. E momento ku nos komo ser humano no tin e kapasidat pa ta soberano den nos energia, pa bo por sinti ku bo tin mag i bo ta worthy pa habri bo boka anto bisa ami no ta eens ku e kos aki, ami no ta para tras dje kos aki, hasiel e vokal, hasiel e públikamente, anto no tin miedu di loke ta bini despues di esei, esei ta loke ta bai kura e virus kaminda, virus ku nos ta yama kolonialismo, ku ta alive and kicking. Till this day, alive and kicking. El a gewoon tuma un otro un par di nòmber, anto el a kambia su El a bisti un bachi nobo. Korekto, hier en daar, pero e ta pasando ainda. Anto e kaminda ku nos por solushoná esei ku ta den nos den nos scope di poder ta den nos mes. Nos tin ku komprondé ku nos ta e microcosm di e macrocosm. Esei ke men ku si kualkier otro poder òf kiko ta eksterno por drenta nos isla anto hasi kiko ku nan ke, nos tin ku wak kiko nos ta bezig ta hasi ku nos mes diariamente. Esei ke men ku tur dia nos komunidat, kada un di nos ta lanta, ta bai den nos outomatische piloot i ta laga sierto kosnan pasa den nos bida ni maske bo a traha riba bo parti spiritual, ni maske bo tin un nivel di soberanidat, Mayoria di nos te ainda tin un parti di nos kaminda nos ta eigenlijk ta submissive, nos ta baha kabes pa algu ku nos ta konsiderá superior na nos. Ante ku e ta pasa intern promé. Anto dor ku nos ta hasié ku nos mes dia den dia afó, komo komunidat huntu, kada hende ku ta hasi koi, nos awor ta forma un grup, un organismo ku ta willing pa baha kabes e momento ku algu eksterno drenta su vèlt pa bin kambia algu. Anto esaki ta e herensia di kolonialismo riba e parti energétiko ku nos tur tin ainda den nos mes. E echo ku bo ta laga un pensamentu negativo take over henter bo body, take over tres, kuater, sinku ora di bo dia, esei ta e momento ku bo ta lagando e emoshon ei kolonisá bo kurpa. So ho ho ho! Kiko! Wow! Right? Dus awor nos por rabia. Got this. Right? Nos por rabia ku kolonialismo en grande. Nos por bai bring'é, nos por subi kaya ku bandera, nos por hasi tur e kosnan ei, pero e e no ta bai pasa asina. E no ta bai pasa asina, pasobra loke ta generá nos realidat ta nos kurason. Ta na e momento ku nos mente ku nos kurason ta kere un kos asina, ku asina tantu fervor, e ta haña e energia sufisiente pa por establesé su mes den nos realidat eksterno. Dus si e kolonialismo ei, e e sufrimentu ei nos wak nos mundu e te ainda, bo tin ku komprondé ku ta pasó abo ta kolonisando bo mes ainda, abo ta allowing yourself to suffer. Kaminda bo eigenlijk tin un otro opshon, anto esei ta stòp di resistí bida. Anto bai hasi bo trabou interno. Lokual bo ta bisando, kon ta posibel ku un kos ku a pasa ku nos miles di aña pasá te ainda ta afektando nos? Ta pasobra ta nos mes ta kree, ta nos mes ta mantené na bida. Sí, anto plus e tin un konteksto mas grandi, pasobra kòrda ku nos a papia den nos seshon di awe over di e separashon dje alma for di Kreador. Esei ke men ku kolonialismo ta un eigenlijk un distorshon di e atentado pa kita e separashon ei. Dus e momento ku hende ta sinti ku nan ta separá for di e kos ku ta duna nan poder, nan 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 tendensia ta, mi no tin sufisiente di mi mes, dus mi tin ku bai tuma di un otro, mi tin ku bai kue di un otro. Kolonialismo esensialmente ta e nesesidat di energia original, energia di Kreador, ku no ta eksistí mas den un bepaldo pueblo anto nan ta bai busk'é otro kaminda. E realidat ta ku henter Europa, ku despues a bira e kolonisadónan, a wòrdu kolonisá nan mes dor di e Romeinse Rijk. Ke men ora bo bai wak e kos aki, si nos ke usa historia mes, bo keda bai bai mas leu, bai mas leu, bai mas leu, bo ta mira ku eigenlijk e e template, e blueprint di kolonialismo ta un blueprint ku ta papia over di e battle between the two sides, e good and evil concept. Sí, sí, Like, sí, ami no sí. tin sufisiente di mi mes, mi no ta eigenlijk den alignment mas ku e creador, ku ta e loke nos ta yama evil, Mi ke tin un eksistensha selfish, egotistical, mi ke ta algu di mi mes, mi no ke ta parti mas di e whole, pero mi no tin energia di mi mes, pasobra mi energia ta bini di e Creador. Dus in order pa mi por funshoná separá dje Creador, mi tin ku konsumí su kreashon. Ke men eigenlijk asta e e konsepto di kolonialismo, ora bo bai wak e bèk, anto bo ekstraé bo mes, anto bo no wak e partijennan involved, ke men bo no bai duik diep den Hulanda ku Portugal ku Spaña ku kiko kiko, anto bo wak eigenlijk energeticamente kiko a pasa, anto bo wak bo bai bek, anto bo mira kada be ke kos ei a pasa, bo ta mira ku un blueprint a keda wòrdu gekopieer, pasobra e alma ku nan ku ta reenkarnando ke komprondé e e daño original ku nan a eksperensiá, anto nan ke heal e. Dus e, e almanan ta keda reenkarná, anto nan ta keda krea e mesun blueprint te ora nan figure out kon e kos ei a bai fout, anto kon nan por nan por trese e kos ei bèk den wholeness, nan por bai bèk den ta un ser kompleto. Ke men e loke nos ta eksperensiando awor aki komo komo sernan ta eigenlijk algu ku nos almanan tin siglonan purbando di resolvé huntu. Pasobra nos tur ta keda reenkarná den e mesun gruponan. Te ainda ta nos ku nos. Purbando di resolvé koki. Mi ke pa bo sa ku bo a kontestá masha hopi pregunta ku mi ta tin i bo a habri mi kuriosidat pa masha hopi kos mes. Kiko ki nos ta hasi dianta? So ami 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 ta sinta aki na henter dia. No, mi sa, pero bo sa kiko ta ami tin kliente. No, si mi ta bisa bo ke meni mi tin ku mi tin ku ki mi tin ku hasi awor? Pasobra awor ki mi ami no ta den timon awor ki. No, helaas, Ami helaas. ta un No, mi student. tambe lo enjoy pa mi por keda henter Pero dia esaki sintá, ta pidi, esaki conversá. ta pidi ku nos tin ku bin bek. Pero eigenlijk lokual Sí. mi ke pa bo hasi ta pasobra tur hende ku ta akinan Un ta cuestion di si nos tin gana, nos tin cu sigui scucha mas di dianti. Kico nos tin cu haci? Aha, wel awor aki mi tin na papiamentu, pasobra mi ta duna natuurlijk training na ingles plus na papiamentu. Recientemente mi a cuminsa eigenlijk cu e gruponan na papiamentu tambe. Mi ta duna sowiso one on one coaching. Esei mi ta duna den den trayectorianan of den trayec trayectonan sorry di seis luna cu un aña. Eseinan mi tin awor aki, e spotsnan ta bai open up atrobe. Esei ta eigenlijk e manera pa bo traha ku mi mas close contact, na mi pone asina. Pero behalve esei, mi ta mi ta hasi one on ones tambe, ku ta one off. Ke men ku bo ta boek mi un bia pa hasi un scan di bo bida, unda bo ta awor aki, kiko ta e kosnan ku eigenlijk ta loke mi ta gusta yama e needle moversnan. Kiko ta e kosnan ku awor awor aki si bo aktivá riba nan, nan ta habri hopi energia pa bo. I kon nan por drenta den kontakto ku bo? Via di mi Instagram, ku ta e ta para awor Bo por aki. type, bo por type pe nan? So, Yes, ya. mi por type en tambe nan mi type aki nan. Si type ya, nos ta buta Bo ku pasa. ta bo ta mira el na den mi den mi kos den mi Ah, e ta riba bo bo pantaya Sí, aki tambe. pero mi ta ponele aki nan tambe Es yama mi aserka. Dianta. Yes, yama mi Dianta ta e Ta mi mi account y riba nan bo por contact mi libremente via di mi private messages, DM's. Anto behalve e one on ones mi ta haci hopi cos cu grupo tambe. Den oktober mi tin mi mi volgende Power Flow. Power Flow ta tres dia cu bo ta pasa cu mi den un grupo. Anto meestal nos ta bay tuma un tema, anto mescos cu bo ta yuna cu cu cuminda. Anto bo ta bo ta abstené bo mes anto pa bo por clear bo kurpa. Nos ta yuna energia den e tres dianan ei. Ke men nos ta skohe un tópiko den si ta loke pa partisipá den ku mi, ku nos ta skohe dreams, dream time. Anto pa tres dia nos ta eksplorá solamente esei, anto bo ta bai focus den e tres dianan riba solamente e tópiko ei, e e frekuensia, e energia ei. Mi tin ku bisa, mi tin ku bisa, mi ta rekomendá tur hende pa bai e e lezingnan ei of nan ta online, tin di nan mi ta supone ku bo ta bai hasi personalmente tambe. Sí, esei ta den futuro, en ieder geval e e idea, pasobra mi tin naturalmente yama mi dianta ta ta mi mes kompania kaminda ami ta primariamente e teacher aden, pero los di esei mi tin un otro kompania ku ta Tempel di Nada, Anto Tempel di Nada ta awor aki bezig ta wòrdu set up pa funshoná komo un mystery school. Ke manera ta bai funshoná komo un skol spesifikamente pa trese e informashonnan aki na nos pueblo, anto pa nos hendenan por kuminsá traha e energianan ku ta di bèrdat available pa nos na e isla, anto no e konseptonan imaginario i e verhaaltjesnan ku tin ta zweef rònt, pero sino daadwerkelijk kiko ta e kurpa energétiko dje isla, kon pa traha kuné, anto kiko nos mester bai traha riba dje den nos mes pa nos por yega einan. Esei ta bai tin retreats, nos tin plant medicine, dus tin hopi kos, anto no ta ami so ta teacher den Tempel di Nada, actually ami no ta teach at all uiteindelijk den futuro aden, pero mi ke tin diferente otro teachers aden. Pero e kos di mas ku ta coming up awor aki ku tur hende lo por partisipá aden ta tres luna kaminda mi ta bai eigenlijk deep dive ku bo. E ta un kombinashon di one on one i group coaching kaminda eigenlijk nos ta ban kuminsá habri habri bo bo kurpa energétiko pa bo por kuminsá introdusí bo mes di nobo na dje. Pero eigenlijk den e tres lunanan ei Bo ta bai konosé bo mes i bo energia di un manera kompletamente nobo. Anto mi por sigurá bo ku e kosnan ku awor aki bo ta struggle kuné, e kamindanan ku bo ta pegá den bo bida, e kosnan ku bo tin miedu di di move riba dje, tur e kosnan ei ta kosnan ku bo por eigenlijk schuif un banda den e tres lunanan ei ku e teachingsnan ku nos ta ban eigenlijk eksplorá huntu. Durante di tres luna bo tin hopi kontakto ku mi den e tres lunanan ei tambe. Um, cual ta e cos cu ta ciele hopi exciting awor aki uh, pa mayoria hende. Hinter e training ei, dus e tres luna nan ta na papiamento ta. Ok. Awo, um, pa hende nan cu ta interesa pa bai e training, nan tin cu volvo riba e Instagram? Yes, eigenlijk ta miyo si nan ta interesa pa nan contact mi personal via di Instagram, pasobra esaki no ta un programa cu mi ta bezig ta draai awor aki publicamente. Dus lo bo ta parti eigenlijk di e promé grupo ku lo eksperensiá e format aki nobo, kaminda dus bo ta haña one on one time ku mi plus group coaching, pasobra normalmente mi no ta hasiel asina. Bo no ta haña tantu tempu personal ku mi, pero e ta mas group coaching. Dus awor aki mi a hinka e elemento ei aserka, di moda ku nos por eigenlijk konstantemente durante di tres lunanan ei, nos por tene nos man un tiki riba bo pòls pa mi wak Ok, esaki ta e kos ku bo a drenta den kuné, esaki ta e intenshon òf e kos ku bo tabatin gana di resolvé. Anto pa ami por monitor eigenlijk kon ta bayendo ku e e goal ku bo a pone e riba bo mes. Nan siempre goal un ratu, e no ta nesesariamente un goal, ta mas un intenshon, pero pa bo por uiteindelijk despues di e tres lunanan pa bo por kaba bisando, ey, e kos ku mi kier a move ey, el a move, anto di el a el a eigenlijk trese kosnan ku mi no por a ni imaginá. Dus e e tres lunanan ei ta algo ku mi mi mes ta asina asina excited pa hasi paso mi ta kere e kos ku ta hasiel hopi balioso no ta ni nesesariamente e echo ku bo por bai move e e kos ei pi bo kaminda pero mas tantu ku bo ta bai haña toolsnan no ku Bo por keda usa con e pa semper. Ke Los de tres lunanan ei, ora bo kaba, si bo tin un otro kos, si un otro kos, bo mes por bai hasi e proseso ei pa bo mes. Pasobra, kòrda bon, ami, mi teachingsnan ta pa promové soberenidat, ta pa promové pa abo para den bo poder i no vòlg ami komo teacher, pero pa abo komprondé esaki ta mi poder, esaki ta mi medisina, esaki ta loke mi por hasi pa mi mes dia den dia afó. Esaki ta loke ami por hasi pa mi komunidat for di mi poder. No pa bo bira ami òf hasié manera ami. Esei no ta mi, no ta mi goal at all ku nada ku mi ta hasi. Hopi great. Yes. Diante, um, nan, nan, nan mi laga bo bai no. Sí, mi tin ku bai kore, mi tin ku bai kore. Mi kier a gradisí bo inmensamente pa bo disponibilidat i pa e tur e enseñansanan aki pasobra wow nos tin mester dje. Anto mi ta enkurashá tur hende ku ta bes ta wak e programa aki please laga nos ban vòlg e estudionan aki. Si awe ta di added value na bo, djis imaginá bo kiko un ora i mei por hasi pa bo i kiko un tres luna por nifiká pa bo bida futuro. Mi kier a gradisí tur esnan ku ta ta akinan no bai. Nos ta nos ta bai kuri ku diante pa bai kumpli ku su debernan. Anto nos ta bin bèk riba un anunsio masha importante. Diante masha danki. Mi sa ku bo tin last word? Bo sa mi last wordsnan ta eigenlijk ora bo sali awe riba kaya anto bo ta bezig ta kore riba nos kareteranan anto bo ta mira nos bunita isla. Por ta ta hopi bunita pa den bo kurason bo djis bis'el un ratu ku bo sa ke ta bibu anto ku bo ta kla pa papia kuné. Anto mi ta kere ku ta hopi importante pa nos hendenan realisá nògmals ku bo san ta incredibly special, incredibly gifted. Bo sa no mester di niun channel, bo sa no mester di niun hende pa yuda bosan papia ku e kos ku ta bosan derecho divino. Ku ta bo Kreador, ku ta e isla aki, ku ta e planeta aki, Bo tin e kapasidat pa tur e kos na bo mes. E how pa bo yega einan por ta bo mester di guia hier en daar, pero bo tin ku komprondé ku e poder ta di bo. Niun hende no por, niun hende no por mishi ku e kos ei, ni maske kiko nan hasi. Anto e ta hopi importante pa nos kuminsá ankra e bèrdat ei, anto kuminsá bisa nos isla ku nos sa ke t'ei, ku nos ta sintiel, ku nos ta kla pa hasi eigenlijk e labornan ku e ta bezig ta purba di duna nos, nos tareanan dia den dia for. Bunita. Laatste kos. Esaki ta personalmente. Bo ta di tres bia ku bo ta bini den mi programa. Bo eksperiencia ku bo ta tin februari kompará ku awor aki. Ki bo ta, kon bo ta haña e programa a desaroyá? So, bo ya, souiso bo sa ku ami ta un big fan di loke bo ta, bo ta bezig kuné. I mi ta haña hopi courageous ku bo a tuma e tarea aki tambe riba bo pasobra mi sa ku e manera ku nos pueblo eigenlijk helaas mayoria hende ta hinká den otro ainda dor di e manera ku nos sosiedat ta hinká den otro no ta fásil no ta fásil pa bo pa bo kuminsá papia over dje kosnan aki laat staan si bo ta saliendo for iglesia anto bo ta bai den e richting aki dus bo sa ku e e no mi sa mi sa e no ta algu licht no ta algu fásil anto Un dje kosnan ku mi ta haña bunita i balioso ta ku kada be bo mes ta habriendo mas i mas, anto bo invitadonan kada be tambe ta bayendo, sa bo a kuminsá ku e MDI-nan, anto kada be ta birando over di mas tantu aspekto spiritual, pero e parti ku mi ta haña bunita tambe ta ku bo ta hinkando mas i mas aden kiko ta e kosnan ku eigenlijk daadwerkelijk nos por hasi, kiko ta e action stepsnan ku nos por ègt tuma. Anto mi ta kere e kos ei ta hopi balioso, paso ta bunita pa nos papia over di kosnan spiritual, ta bunita pa nos papia over di tur e kosnan aki, pero si nos no por hasi nada kuné, helaas, nos a keda mesun kaminda. Dus e ta great, great, great pa mira bo krese. Great. Mi, mi ke pa bo sa ku abo, abo tambe ta parti di esei pasobra bo, bo, bo nos enkuentro huntu, ora nos ta kombersá, mi Hecho ku mi ta bai bo lèsnan a hasi hopi den mi bida, por ehèmpel Sharifa tambe, Sky, kada un di e personanan ku a bini den mi programa tin nan granito ku nan a yuda mi i tambe e programa ku nos por krese asina aki. Mi kier a gradisí bo i mi ke keda den kontakto ku bo manera bo mes a nos no ta djis topa asina aki, nos ta friends. No. Friends, so mi bira inteligente, mi ta bira friends ku hendenan ku por yuda. Sí. Pero bo sí bo tin ku hasi. Sí. A lo mejor si bo tin nan riba bo mes isla, buska nan, bira friends ku nan. Exactamente. Mandy, bo sa kuantu hende ta paga bòshi plaka pa bai seka hendenan manera bo a fonto nos tin akinan? Ta Ba bèrdat. hopi na serio. Mensen, Ta probecha. bèrdat. Masha, masha, masha danki. Ku mil amor. Ey, highly, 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 highly mi ta recomenda Diantre. Eh, nos ta keda den contacto, mami. Sigur, sigur. Un feliz dia pa tur hende. Danki, tur kos bon. Mensen ta bai, pa, ta bai over pa un anuncio importantísimo. Ah, ja. Doei. Ok. Een beetje bai. Te keda un rato mas. Sí. Djis aki nos ta bek ke e anuncio. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe meinta nos ta tin den e programa The Returning Champion, Diantha Rodriguez, den un tremendo entrevista. Mi ta recomenda tur hende pa bai revisita e video aki anto haci notula, notulacion. Ok? Haci bo notulacion pa dicon ora cu bo haci ele, E lokualnan ku bo a haña ta registrá den bo den den bo, anto bo ta haña muchu mas for di dje. Nos a dos siman pasá nos a anunsiá ku nos ke bai upgrade nos programashon dor di hasi sierto kambionan na nos ekiponan, pasobra nos ekiponan ta un tiki outdated, anto nos ke update nos ekiponan, por ehèmpel nos mic i nos laptop, pasobra nos laptop no tin e forsa ku mester tin pa tin ora e wifi ta hasi ferfelu. Anto nos a bini ku un idea e tur lokual ku nos tin mester pa upgrade e parti ei ta 1600 florin di kua nos a pidi si nos por haña 25 persona ku ta aportá ku 64 florin nos a sera esei. 25 persona. Mientras tanto, 5 hende a yuda, 5 hende. Anto e 5 hendenan e duna un tiki mas tanto, ke men di e lokual ku nos mester ta menos. Ke men di si bo ta bisa e programa aki ta un programa ku ta bale la pena e sigui, e ta un programa ku ta un programa ku ta agrega balor na bo mes. Nos ta enkurashá bo pa wai um, um, ta un persona ku bo tambe ta bisa, "Ey, mi tambe ke aportá." Ya? Dus, kon bo por hasi esei? Bo por tende en kontakto ku mi riba WhatsApp na 5137779 òf bo ta bisa, kisas bo ta bisa mi ke ta djis un angel investor den esaki. Nos ta pone, nos ta kabi pone e number di kuenta ku bo por stòrt, anto pa asina bo tambe por partisipá. Nos ke logra ku pa Comienso di luna di september nos ta up and running den nos sistema di upgrade pa asina nos por duna bo mucho mas miho calidad di programacion, no solamente di nos invitadonan pero tambe di nos calidad di beeld y sonido y forsa di internet. Ok? So, si bo ta den bo curason pa bo bisa, ey, mi ke aporta please, no keda sin haci esey, nos lo aprecia. Y cada hende cu aporta, nos ta duna nan un t-shirt completamente free pa mustra nos gradicimento. Tabata un placer di tabata ta hunto cu bosan den e programa aki awe atrobe. I mi ke invitá bosan pa otro siman, trobe nos ta bai tin un otro programa. Otro siman nos ta bai kuminsá ku un programa, ta otro siman ya kaba ta sèptèmber, sí. Otro siman ta dia promé segun mi, dja, no, dia dos. Otro siman dia dos nos ta bai tin un programa kaminda mi ta bai entrevistá personanan ku a traha ku mi den pasado ku awe pa motibu di traha huntu ku mi, nan a yega un kaminda hopi leu. Anto mi kier a bay share esey cu boso, ok? Dus ta bay ta interesante. E enenan tambe tin di haber cu e parti spiritual, ok? So, un bia mas, masha, masha, masha danki pa tur esunnan cu ta tey. Danki, danki na Gia Pony, Rafael Lamborghini, Miriam Haringa, Idna Marta. Nos tin tambe Diane, Diane Helmond, Diane um, Leonie Moria, Alejandra Saintje, Hermilda Toussaint, Haide Hermans, Tatiana Felix, nos tin tambe ku ta huntu ku nos Nicole, Nicola Diamond, Diamond Daras, Nos tin tambe Angela Suiker, Angela Suikerbuik, Carina Wedervoort, Diane, m'a bisa caba, Leila Halab, Leila Halabi tambe ta te, Leila Halabi. Leila Halabi. Susan Kong tambe, Mira Spirit Junkie, tambe ta te, Charlene Winster, Ra, um, Rafael m'a bisa caba, uh, aki mas di, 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 um, mi no menciona na nomber. Nona Dorsan tambe ta tei, Martinez Helene, Gera Trinidad aya na Den Haag tambe ta tei, Shona Natalie Elizabeth, naturalmente Natalie ta keda for sigur. Ok, danki, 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 danki pa bosan presencia, danki bosan acompaña mi den e programa aki y invitando bosan pa topa cu mi djadomingo den Djadumingu spesial ku Coach Glenn i djaluna dia dos ora ku nos kuminsá ku un programashon kompletamente nobo. I danki pa tur esnan ku ta bai aportá. Kòrda e number di kuenta ta ebou. Aportá ku nos pa asina nos por brinda mihó kalidat di programa. I nos ke sera ku e kanshon aki, No bin bisa mi ku mi no por. Bon mensen. Ciao. Tabata un placer. Si mi por hacia cos cu pa hopi ta parce dificil Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi Mi tin un forsa den mi ser Grandeza ta mi nomber No tin niun cos cu mi no por Paso mi sa cu si mi por No bin bisa mi cu mi no por Ami cu Dios ta mayoria No bin splica mi cu mi no por Mi ta e creado di mi propio realidad Mi ta poderoso y mi ta capaz Di subi e seru di mas altu Mi ta crea pa conquista tur cos Cu mi curason semper a desea No bin bisa mi cu mi no por No, no por No bin bisa mi cu mi no por. Si mi por vense tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Den skuridat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkistá. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansá. Tur miedu mi lo superá. Mi sa mi por, si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por.